Okay, Männer, es geht weiter an der Front bei Sudden Strike. So, pass auf. Diesmal ist der Plan: Wir müssen die Stadt halten, die Straße kontrollieren und die Trucks in die Stadt bringen. Ja, Mann, ihr kennt euch aus, oder? Und dann hab ich da Einheiten da rum. Da rum. Und da rum ist die Stadt. Da sollten die am besten hingehen. Und beim Journal da. Da ist ein Sniper. Ja, warte mal. Transport ready. Oh, Baby, die schießen schon. Transport ready. Diese Säcke. Transport ready. Ja, der bringt in Sicherheit. Move it. Man ballert die scharf. Ready to attack. Bei der Schützen, du Vierer. Ja gut, von da drunten bis da rauf. Ein langer Weg, gell? Alter, was treibt der da? Sap is ready, sir. Der gleich mal auf die drei, gell? Hey, die Lage ruhig. Wie schaut da aus? Der sollte, glaub ich, speichern. Ja, pass auf, Sniper. Yes. Also der Weg war nicht weit, gell? Hurry up! Aber kommen die so weit? Das ist die Frage. Wenn's Gas geben? Transport ready. Transport ready. Oh Gott. Liberty! Transport ready. Die kommen da her. Ja, Baby. Das ist schon wieder nix. Das bedeutet, wir sollten am besten die vier Stadt halten. Transport ready. Bei der Weg geht immer in Deckung. Der wird gleich bleihaltig. Yes. Hurry up! Hey, Sniper-Burm, geh mal in Stellung. Hurry up! Pass auf, die Sniper hier hinten, gell? Die haben die größeren Reichweiten. Commander. Jawohl. Ja, pass auf, die machen wir mit der Infanterie. Die kriegen wir schon klar. Und da hinten spricht, aber sagt dann. Oder sie verlaufen, ja? Zusammenreißen, gell? Naja, Panzer ausgenockt. Ready to attack! Commander. Oh, Freunde. Bleihaltiger Empfang, gell? Yes. Eliminate 'em. Artillery ready. Vorsicht, Tiger. Ausgetigert. Der ist auch hier. Ja, du heiliges Kanonenrohr. Yes. Hurry up. Motor schon mal noch. Granaten, habt ihr noch was? Go, go, go! Ich hab hier keinen Schleicher. Pass auf, das gleich mal speichern. Oh, God damn it, should have slept better last night. Let's do it! Feuer frei. Let's do it! Oh Gott, hot er das gesehen? Ein Nebelwerfer, kann das sein? Freut mich. Aber die Stellung da, bitte sicher. Jetzt einmal. Colonel, let's go. Wie schaut da unten aus? Geht das auf Zeit? Eher nicht, oder? Quick! Fire at will. Yes, Commander. Quick! Transport ready. Aber das Dumme ist, ich hab keinerlei Panzer, gell? Yes, Commander. Come on, come on. Come on, come on. Quick. Hey. Ja, da ist er. Die Pak 38. Okay, Sniper, wie schaut's denn aus? Kriegst den klar? Jawohl, gut so. Hier reingezimmert. Der fix, wie komm ich da um? Da unten hab ich noch zwei Ladungen. Wahrscheinlich Munition, oder? Ja gut, ich sag mal, der kürzeste Weg. Ich glaub, über die Brück wird nix, weil die hie ist. Aber unten rum. Fire at will. Colonel. Yes, Commander. Bei der Sniper hinten, den brauch ich auch da vorn. Commander? Come on, come on. Und die Kanone immer noch besetzt, schön. Der fehlt da noch. Mit seinen Humperer. Pass auf. Jetzt mal speichern. Ready to attack! Pass auf, da drüben schaut aus. Ja, kommt der, laufen wir mal runter. Hurry up! Mal schauen, wie weit er kommt. Ready to attack! Hurry up! Fight! Aha. Ein Tigerlein, zählt fix. Artillery ready. Jetzt, wenn du mir, warte mal. Artillery ready. Schlepp die mit um. Zwei Kanonen da her. Vielleicht kann ich ihn unter Beschuss nehmen. Colonel. Commander, quick. Ready to attack. Let's go. Eliminate them. Vorwärts! Ja, schon mehr da unten. Ready to attack. Yes, sir. Come on, come on. Fire at will. Artillery ready. Commander? So, jetzt bringt das, bringt das. Ziel markiert. Let's do it. Vorwärts! Ready to attack. Do krieg ich e paar. Aha. Ready to attack. Ready to attack. Let's do it. Let's do it. Ja, Kumpel, war grad e Reinfall. Bringt dir grad nix. Ready to attack. Go, go, go! Yes, Commander. Come on, come on. Weiter, geh mit obi. Eliminate them. Und, wer ballert hier? Yes, Commander. Come on, come on. Also haben die Geschütz, hä? Sind die listig. Yes, sir. Come on, come on. Ready to attack. Möchtest du speichern? Mach mal. Yes, sir. Quick. Hurry up. Fire at will. Quick. Vorwärts! Oh, Freunde, da stehen sie. Fire. Let's do it. Yes, Commander. Quick. Come on, come on. Ja, im Grunde muss ich grad nachdenken, gell? Der Sniper macht schon. Eliminate them. Sniper, warte mal. Commander? Colonel. Ah ja, die drei Stahlburschen. Let's go. Yes, go, go, go! Colonel. Jawohl. Eliminate them. Ja gut, das is mal ballern. Irgendwann sind sie fort, oder? Artillery ready. Pass auf, sie sind noch mit oben. Ready to attack! Go, go, go! Ja, das Tigerlein. Eliminate 'em! Im Wald allein. Artillery ready. Oh, God damn it, I should have slept better last night. Ja, das Dumme is, Hurry up! Die sehen noch nicht aus, gell? Artillery ready. Na, weg mit die Bam. Go, go, go! Transport ready. Come on. Ready to attack! Go, go, go! Artillery ready. For liberty! Jawohl, jetzt zeigt er. Okay, Mann, mit Bravour. Hurry up! Dabei gibt's ein eisernes Kreuz. Ready to attack. Yes, Commander. Quick! Quick! Colonel, let's go. Commander, quick! Ja, pass auf. Da war ein Geschütz, dort wo mer hin, oder? Yes, sir. Come on, come on. Come on, come on. Und Sniper, wie schaut's denn aus? Du, hau ihn weg. Wo spricht denn da unten? Ready to attack! Möchte ich speichern. Die Frage. Die Bunker sichern, ha? Die guter Plan. Let's go. Fire at will. Ja gut, das sind die Säcke. Selbstverständlich. Oh Gott. Ja gut, so vergessen. Dem Mann bringt dir nix. Ready to attack! Go, go, go! Siehst du den da hinten? Der bescheuerte Nebelwerfer. Go, go, go! Go, go, go! Go, go, go! For liberty! Let's do it! Ja, schön, alurt. Aber Kumpel, ihr habt geschafft, schön. Respekt. Ready to attack. Yes, Commander. Quick. Quick. Bruder, reiß mich zusammen, du. Hat nach der Hosen gehaut. Colonel. Ready to attack. Bei die Burschen. Quick. Oben da. Commander? Quick. Den brauch ich auch da unten. Aber ich seh schon, die Mission wird dauern. Wieder mal. Transport ready. Come on. Yes. Go, go, go! Warte, wie schaut's denn aus? Hurry up! Hast du Feinde? Go, go, go! Go, go, go! Ja gut, oder? Ready to attack! Hurry up! Ein hinterhältiger Panzer. Artillery ready. Und die stellst mir jetzt? Stellst mir du hier. Sehen wir gleich, ob der Plan gut ist. Artillery ready. Yes, sir. Quick. Und wie schaut's aus, wir haben nur geschossen. Yes, sir. Quick. Quick. So, wir bräuchten Yes. einen Sturmtrupp. Go, go, go! Der geht mit durch. Transport ready. Come on. Quick! Yes. Commander? So, pass auf, der Offizier. Möcht den da herschicke. Quick. Das is ein guter Plan. Oh Baby, möcht net da. Transport ready. Sappers ready, sir. Preparing. Das is sau. Bombardiert bei meine Einheiten. Artillery ready. Commander? Fire at will. Und ihr da, mit der was? Artillery ready. Oh, Ladies. Der Panther. Der is hie. Yes. Hurry up! Artillery ready. Ready to attack! Go, go, go! Hurry up! Hurry up! Go, go, go! Aha, natürlich. Artillery ready. Der Nebelwerfer, da muss ich aufpassen. Das Luder. Commander? Quick! Quick! Ready to attack! Ja, der Lump. Let's go. Genau da hinter die Baum. Go, go, go!